Welcome to the Torah Broadcasting System of Kol Halashon. Please enter your ID code. Please enter your password. Hello, from Amram Groys of Nitra. To re- choose the topic of the shear that you are about to deliver. For you have chosen to record into from Amram Groys of Nitra. At the tone, please record a title for the shear, and at the end, press 5. At the end of the shear, you can press 99 to correct the title. פורים קטן, ערב שבת תצוה תשפ"ד, שיעור א'. You are being transferred to standby till the start of the shear. When you're ready to start the shear, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. מיט יום טוב א גוטן פורים קטן, ערב שבת קודש פרשת תצוה, די גרויסע יארצייט פון הרב צבי יהודה, זיינע גרויסע מידת הגבורה, די גרויסע יראת שמים, מסירות נפש פאר אידן, פאר ארץ ישראל, בנגלות התורה, און די גרויסע אמונה, די גרויסע קלארקייט אין אמונה, וואס האט שוין געקוקט מיום הבריות מיטן גאנצן ביטול פאר זיין טאטן, און און ער האט א שייכות צו די ענין פון די פורים. מ'מוז קודם כל דערמאנען אז ס'איז נעכטן אויך געווען א גרויסע יארצייט פון די גרויסע בעל מסירות נפש, קדוש וטהור, גדול בנגלה ונסתר, ר' שמואל אויערבאך זכרונו לברכה, וואס זיין טאטע מיט זיין זיידע זענען געווען פון די נאנטע מענטשן פון הרב קוק, זכותו יגן עלינו, מקיים עומד ומשמש, צו זיך שלאגן מיט די סטרא אחרא, זיך פארסם עומד ומשמש, זיך שלאגן מיט די סטרא אחרא, ס'זאל זיין אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזרים מישראל בקרוב ממש אויפן גוטן אופן, ווי דער רבי סאטמאר פלעגט בעטן, איז די די קשר פון הרב צבי יהודה מיט פורים י"ד, וואס דאס איז וואס דאס איז די עיקר פורים אין רוב וועלט, דאס איז זייער פשוט. מיר האבן שוין גערעדט פאר א יאר דארט אין די מזרחיסטישע ישיבה ביי אונז אין קצרין, פאר צוויי יאר, וואס איז די קשר? די קשר איז זייער פשוט, ווייל דער סוד הפורים און די סוד פון די אתחלתא דגאולה דאס איז איין זאך, וואס ליידער דארף עס זיין אויף אזא געמיינעם אופן ווי דער הוסיאטינער זאגט, דאס איז איין זאך. ווער ס'ווייסט די היסטאריע פון בית שני, ווי די חזל זאגן וואלט מען זוכה געווען, ראוים היו ישראל לעשות להם נס בימי עזרא כדרך שעשו להם בימי יהושע בן נון, אלא שגרם החטא. און שטייט אויך עזרא וואלט זוכה געווען מ'זאל געבן די תורה על ידו אזוי ווי משה רבינו, געהאט געהאט אין זיך די בחינה פון יהושע בן נון פון משה רבינו געווען מורא'דיג גרויס, אבער וויבאלד מ'האט נישט זוכה געווען איז דאס געווען אויף אזא געמיינעם אופן. און ממש און ס'איז פשוט אז די נס פורים דאס איז געווען די אתחלתא דגאולה פון בית שני וואס וואס דאס האט געהאלפן אז מ'זאל קענען ארויפגיין אין בית שני, און ס'האט געדארפט זיין אויף דעם אופן. הרב קוק וואס איז געווען א גוי א כהן הגדול מאחיו איז פשוט אז ער איז געווען משורש נשמת עזרא הסופר וואס ער איז אויך געווען א כהן הגדול מאחיו, און ביי ביידע האט זיך געפירט די זעלבע ענינים ממש, די ענין פון ארץ ישראל אויף אזא געמיינעם אופן, און ביי ביידע זענען געווען די בחינה אז אסאך גדולי ישראל האבן זיך נישט צוגעשטעלט ווייל און און דווקא די שקצים האבן זיך צוגעשטעלט, און עזרא הסופר האט נישט געהאט קיין ברירה און איז געגאנגען מיט די שקצים ווייל אין מציאות העלפן זיי צו, און די אנדערע נישט נאר זיי העלפן נישט צו זיי האבן געשטערט, דאס איז די זעלבע זאך וואס איז געווען היינט. ממש וואס האט זיך איבערגעחזרט ביי עזרא הסופר, דאס האט זיך איבערגעחזרט, דאס האט זיך איבערגעחזרט ביי הרב קוק, און הרב צבי יהודה איז ווייטער געגאנגען בדרכו וואס ער האט עס מיישם געווען, וואס הרב קוק איז געווען אין די סודות התורה אין מעשה אבות סימן לבנים אין די מיסטישע חלק, ער האט אנגעגרייט מיט זיין קדושה ס'זאל קענען זיין, און הרב צבי יהודה איז געווען מידת הגבורה אין די נגלות התורה, און אין די מסירות נפש אין די ענין אז ס'זאל קענען זיין בפועל. און שטייט דארט טאקע אויך ביי מרדכי הצדיק אז ס'איז געווען גדולי ישראל וואס זענען פירשו ממנו ווייל ער איז געווארן קרוב למלכות, ער האט זיך צוגעשטעלט צו די מלכות, ער האט נישט געהאט קיין ברירה, אזוי קומט עס. ס'דארף זיין ווער ס'פורש, אבער למעשה דארף עס זיין. איז דא גענוג גדולי ישראל וואס זיי פארשטייען און זיי שטעלן זיך צו ווייל זיי פארשטייען אז ס'דארף זיין. איז דאס איז געווען די ענין וואס איז געווען דעמאלטס. וואס פארשטייט מען די אתחלתא דגאולה פון בית שני וואס איז געווען אויף דעם אופן, ממש אויף אזא אופן, אז אסתר דארף אריינגיין מיט אחשורוש אין שלאף צימער, ממש למטה מעשרה אין שאול תחתית, מסירות נפש אוועקצוגעבן די וועלט און יענע וועלט פאר כלל ישראל, און אזוי איז געווארן די בית שני, און די זעלבע זאך איז היינט געווארן. מילא איז זייער פשוט וואס דער קשר פון הרב צבי יהודה האט א קשר מיט פורים ווייל ס'איז ממש די זעלבע בחינה. ווען מ'רעדט פון הרב צבי יהודה קען מען נאכזאגן די ענין וואס ער האט געזאגט מ'זאל נישט רופן פאר אמעריקא ארצות הברית ווייל די קדושת הברית איז נאר אין ארץ ישראל ווי מ'זעט אין תורה נאר מ'זאל עס רופן עם ריקא ווייל ס'איז עם ריק מכל תוכן. די אמעריקאנער כאילו קלוג אבער ס'איז ריק מכל תוכן ס'איז פוסט און ליידיג. די עיקר תורה קדושה און די עיקר חכמה איז דווקא כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. מען זעט אין תורה הקדושה אויכעט אז די ענין פון ארץ ישראל האט א עקסטערע קשר מצד אחד צו אברהם אבינו, מצד שני האט עס א עקסטערע קשר צו יצחק אבינו. ווער עס האט באקומען ארץ ישראל דאס איז אברהם אבינו, און דאס איז הרב קוק די בחינה פון אברהם, די בחינה פון חסד הכהן הגדול מאחיו, וואס ער האט באקומען די ארץ ישראל. אבער ווייטער זעהט מען אז למשל אברהם ער האט געמעגט ארויסגיין פון ארץ ישראל, יצחק אפילו לצורך האט ער אויך נישט געטארט ארויסגיין, פארוואס ווייל את זרעך אתן את הארץ הזאת. אפילו אברהם אבינו האט אויך נישט זוכה געווען אין ארץ ישראל, האט אויך נישט זוכה געווען פאר לידת יצחק, פון דעמאלטס הייבט זיך אן גלות, פון דעמאלטס הייבט זיך אן ארץ ישראל, יעדע דבר שבקדושה אלע זאכן הייבט זיך אן בפועל פון לידת יצחק, מילא יצחק וואס האט א עקסטערע קשר צו ארץ ישראל טאר נישט ארויסגיין אפילו לצורך. זעהט מען מצד אחד דער ענין פון ארץ ישראל דאס איז טאקע הרב קוק, אבער מצד שני ביי וועמען איז עס געווען בפועל? איז דאס געווען ביי הרב צבי יהודה, וואס ער האט טאקע געווען מידת הגבורה, טאקע די נגלות התורה, און מידת הגבורה באופן כללי. דאס איז די בחינה פון ארץ ישראל ושם נעבדך ביראה כמו בימים השנים קדמוניות, ווייל זוכה זיין צו יראת שמים איז נאר ווען עס איז דא גילוי שכינה, ומאור גדול זה גילוי שכינה וואס איז נאר אין ארץ ישראל. מצד אחד האבן מיר גערעדט א פארקערטע בחינה אויכעט, אז יצחק אבינו וואס ער איז בסוד הגבורה בסוד הצמצום ער טאר נישט אראפגיין, ער דארף זיין דאס דאס די קדושי עליון ווי דער רבי סאטמאר רב וכדומה וואס דארפן זיין פארמאכט, און ס'איז א אנדערע בחינה. אבער ווייטער איז דא די בחינה פון אברהם אבינו חסד התפשטות, און אפילו יעקב בחינת התפארת, וואס זיי מעגן זיי דארפן זיך אראפלאזן. זאגט מען אל תירא מרדה מצרימה, דארפסט נישט מורא האבן אז דו'סט דארפן אמאל אראפגיין, אזוי קומט עס. איז דא צדיקים וואס זיי מעגן אראפגיין און ס'דא צדיקים וואס דארפן נישט אראפגיין. ביי משה רבינו שטייט אויכעט לך רד, נאכדעם וואס ער האט מקרב געווען די ערב רב כאילו קעגן די רצון השם, וואס משה רבינו טוט איז דער אייבערשטער, ס'איז נישט קיין בחינת תורה שבכתב וואס איז אפיציעל ווייל ס'איז געווען א קטרוג איז דאס כאילו, אבער אוודאי אלעס איז די רצון השם. איז ביי משה רבינו טרעף איז וועגן דעם ווייל ער האט מקרב געווען די ערב רב, דארף מען נעמען אין חשבון אז עד יעבור עמך השם, עד יעבור עם זו כניס וואס מיינט מען די ערב רב וועט עס נעמען אסאך צייט, אז מ'האלט שוין ביים סוף פון אלף השישי ועדיין לא נושענו. אבער דאס איז וועגן תיקון העולם ווייל 80% פון די ערב רב דארף מען נאכנישט מקרב זיין. מילא ויתעבר השם בי למענכם אז משה רבינו דארף אראפקומען נאכאמאל ווי דער אר"י הקדוש זאגט כסדר אתפשטותא דמשה בכל דרא ודרא, און און ווי די בחינה איז צוזאמען משה רבינו מיט אהרן הכהן ומרים וואס כסדר דארפן זיי נתגלגל ווערן נתגלגל ווערן נאכאמאל, און משה רבינו במידת הגבורה דארף זיך שלאגן מיט די 20% ערב רב, דאס איז ווי דער רבי סאטמאר רב און דער מונקאטשער רב וכו', און ווייטער איז דא די בחינה פון אהרן הכהן וכו', אלץ בכוחו של אותו זקן פון משה רבינו וואס ס'גייט צוזאמען, דארף מען מקרב זיין די 80% ערב רב. דאס איז די לך רד אז מען ווארפט אראפ דעם צדיק, מען ווארפט אראפ משה רבינו מיט די שבירת הלוחות, מען ווארפט אראפ אהרן הכהן זאל האבן א שייכות מיט דעם, אלעס וועגן דעם כדי צו קענען מתקן זיין די וועלט. אביסל אינטערעסאנט ווי מען זעט ווי הרב קוק וואס איז געווען אזוי אפען די מידת החסד אראפגעגאנגען מיטן גאנצן לעכטיגקייט, און הרב קוק וואס איז געווען אין דעם זעלבן ענין איז ער געווען מידת הגבורה מיט א געוואלדיגע יראת שמים ונגלות התורה. די אלע זאכן חזר'ט זיך אסאך מאל אזוי ווי ס'איז געווען ביי די אבות הקדושים, אזוי זעט מען, דער רבי פלעגט זאגן קרעטשניפער רבי, דער רבי ר' מרדכי'לע כידוע ס'איז געווען מידת החסד, און ר' מאיר'ל וואס איז געווען זייער שארף וואס איז געווען דער גרויסער עובד השם לפניו נעבוד ביראה ופחד, און דער רבי פלעגט זאגן אז זיין זיידע רבי לייזער וואלף וואס ער איז געווען א פשרה וואס ער איז געווען דער מידת התפארת וואס דער רבי האט פון אים גענומען די עבודה. אזוי טרעפט מען אסאך מאל ביי צדיקים אין די זעלבע משפחה ווי ס'חזר'ט זיך איבער די אלע זאכן. דער נאסוידער רב, מצד אחד איז ער געווען דער מידת החסד בהתפשטות אזוי אפן, אזוי אפן אזוי ברייט, מסירות נפש פאר די אמונה ווי אברהם אבינו, און ס'איז אלעס געווען אפן ווי די בחינה פון צאנז, וואס כאטשיג צאנזער רב באמת איז געווען אזא בחינת התפארת, און ער איז ממש געווען צאנז, אבער ס'איז דא אין דעם א געוויסע בחינה פון חסד. און דער הוניאדער רב וואס איז געווען אזוי פארמאכט מיט א געוואלדיגע לפניו נעמוד ביראה ופחד והצנע לכת עם אלוקיך, דאס איז די מידת הגבורה, כאטשיג ס'איז דא נאך א פארקערטע בחינה אויכעט, אז דער הוניאדער רב איז געווען א געוואלדיגע המתקה און ביי אים איז געווען חסד, און נאסוידער רב איז געווען שארף ביי אים איז געווען גבורה, ס'איז דא ס'איז דא אזא בחינה לכאן ולכאן. אבער על כל פנים אחרון אחרון חביב דער רב זכרונו לברכה וואס האט גענומען פון ביידע איז שוין ביי אים איז שוין טאקע געווען א פשרה וואס וואס ער האט טאקע געווען די מידת התפארת. אין פשעווארסק טרעפט מען עס, וואס רבי איציקל האט אויך געהאט אין זיך א בחינה פון ביראה ופחד הצנע לכת עם אלוקיך, א בחינה ווי די ריזשינער און די צדיקים, אבער מצד מצד אחד איז ער טאקע געווען דער ריכטיגער חסד וואס האט געוואלט צו זיין גוט גוט פאר אידן אויף די וועלט. און ווייטער ר' לייביש היינט וואס ער האט די מידת הגבורה דער גרויסער ירא שמים, און ר' יענקעלע וואס האט וואס האט טאקע געזאגט אויף זיך תתן אמת ליעקב וואס וואס איז ממש געווען די בחינה פון יעקב אבינו. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע נאך אסאך צו שמועסן, ס'וועט שוין זיין ביי די קומענדיגע שיעורים פונעם גרויסן טאג פון פורים קטן ערב שבת תצוה. מ'וועט נאך רעדן אסאך פון דעם אם ירצה השם, פון דעם גרויסן טאג וואס קען ממשיך זיין פאר אידן די קדושה פון ארץ ישראל, די קדושת התורה ומצוות, מתקן זיין די גאנצע וועלט אפילו די אכציג פראצענט פון די ערב רב אויפן גוטן אופן, מ'זאל זוכה זיין צו די גאולה בקרוב ממש.